Кырдьаҕас Чөркөөх бөһүөлэгэр аан бастаан тэриллибит Алаһа түмсүү 15 сыллаах үлэтин билиһиннэрэр улахан быыстапка тэриллибит. Түмсүү кыттыылаахтара 15 сыл устата баһаам үлэни оҥорбуттара киһини сөхтөрөр. Бу салайааччы Розалия Моржотова утумнаах, дьаныардаах үлэтин үтүө түмүгэ буоллаҕа. Пенсия таххан олорон хаалан бараммын быллаана туохтаатым. Хайда эрэ тугунан эрэ дьарыктаныахха баар эбит, маннык мээлэ олорор куһаан баҕай. Конечно, сиэннэрбитин иин көрө сылдьабыт. Арай олорон хаалдыбыт. Онтон бэйэм бииргэ үлэлиир коллегаларбын, истиҥ дьүөгэлэрбин мунньаммын, арай мунньахтаатым. Уонна биһи тугу эрэ дьарыктаныаххайын, түмсүөххэйин диэтим. Онтон быллаана Марфа Дорофеева диэн подругалаах Туора Күөлгэ. Онно эттэ Туора Күөлгэ үчүгэй баайдык хахылыы танна чүөчэлэр бааллар эбит ээ диэтэ. Иннинэн дьэ биһи таксинан Туора Күөлгэ тиийдибит. Тиийбиппит наһаа үчүгэй аҕалыы таҥастаан бөһүүрэлэр диэн түмсүүлэр бааллар эбит. Кинилэр таҥастарын көрөммүт биһи ымсыырдыбыт аҕай. Дьэ биһи таҥас тиктэн бараммыт бастакы хахылыы таҥаһы тигиннибит, алаһа диэн ааттанныбыт. Уонна дьэ кэлии-барыы боҕото буоллубут ол таҥаспытын танна-танна. Бирээмэ эбээлэрбит туох айылаах кэллилэр, бардылар диэхтэригэр дылы барыы-кэлии боҕото буоллубут. Онтон хаҕаламмыта биһиэнэ саха таҥаһын саха таҥаһын танныахха, саха таҥаһын үөрэтиэххэ уонна пропагандалыахха баар эбит диэн. Иис үлэтэ диэн үрдээх элбэх бириэмэни ылар, дьаныардаах, дьулуурдаах, сүрэхтээх дьоннор үлэлиир үлэлэрэ эбит. Биһи буоллаҕына сүрдээх элбэҕи иистэннибит уонна биһи иистэрбитин холобура бэлэхтиирбитин сөбүлүүбүт. Ол курдук Кыайыы сылын аайы биһи бэйэбит тыыл ветераннарбытын убаастаан тураммыт, убаастаан тураммыт кинилэргэ кыбытыктаах олбох, сыт Эҥин ити курдуктара хайаан да бэлэх уунабыт. Уонна быйыл Кыайыы 75 сылыгар улуус ветераннарыгар эмиэ олбохтору оҥорон ыыппыппыт. Уонна бу пандемия туран былаана үбүлүөйбүт арыый да тардылынна. Онно пандемия бириэмэтигэр биһиги олохтоох балыыһабытыгар бу ыарыы турбут бириэмэтигэр харыстаннынар диэммит илдьэммит балыыһаҕа биэс харахтаах харысхал илдьэн бэлэхтээбиппит. Ол курдук үлэбит биһиэнэ кыһыннары, айыннары үлэлиибит. Үрдээх иистэнньэн эбээлэр бааллар биһиэхэ. Уонна икки сыл устата дьахтар толору истээх онун тигэммит куоракка Якутия мастеровая хаампыппыт. Икки сыл быһа хаампыппыт. Быйыл быллана Мария Иннокентьевна киирэн икки күн быһа күрэхтэһэн дьахтар дьабака бэргэһэтигэр икки күн быһа иистэнэн күрэхтэһэн кэллэ. Онон биһи почти Якутия мастеровая диэҥҥэ үс сылы быһа кыттыыны ыллыбыт. Уонна туох баар улуус быыстапкатыгар, нэһилиэк быыстапкатыгар 15 сылы быһа элбэхтэ иистэнэн ииһи-күүһү кэпсээн, хахылыы таҥаһы-аһабы пропагандалаан кэллибит. Эдэр көлүөнэни биһи иискэ-күүскэ үөрэтэбит. Уонна быллаан өссө хаха аһыгар кытары ииһи-күүһү таһынан өссө хаха аһын кытары пропагандалаан Чычымахха буолбут биирдэ Чычымахха улахан нэһилиэк күрэхтэһиитигэр саха аһын 104 дон аһыламмыт бараммыт бастаан кэлбиппит. Кыргыттарым наһаа иистэнньэннэр, боруоста дьаһан кинилэр туппуттара, туппуттара, хаппыттара барыта боруоста кинилэри мин биһириибин уонна кинилэри астынабын уонна кинилэргэ олох улахан махталбын тиэрдэбин. Бу барыта кэлэр кэнчээри ыччакка анаммыт үлэ. Оҕолор сахалыы тыыннарын ыһыктыбакка, дириҥ культурабытын билэ улааталларыгар туһуламмыт. Мин алаһа түмсүүлэргэ дьыссаакка бииргэ үлэлээбит коллегаларбыт бары түмсүүттэрин көрөммүн олох наһаа бэйэм туохтааммын баҕа өттүбүнэн бу алаһа түмсүүлэргэ киирбитим. Сыыйа үлэлээн бараммын миэхэ бу дьыссаат эйгэтэ ордук чугас диэммин кини олоҥхо үлэлэригэр ордук ылсыбыттарын санааммыт бу олоҥхоҕо аналлаах олоҥхо геройдара диэн бу фетрынан уонна пенопла этуунан киндер оонньуурунан холбооммут бу олоҥхо геройдара диэн би олоҥхоҕо оҕо кэпсиир дьоҕура сайдарыгар, олоҥхо эйгэтигэр киирэригэр туһалаатын диэн десантка группаларга бэлэх оҥорбутум. Онтон кэнники олоҥхоҕо уол бухатыыр ата диэн Уонна бу Туйаарыма Куо Ньургун Боотур диэн фетрынан. Бу атын буоллаҕына толору симэҕин оҥорон кини ыҥыра, чаппарааҕа, бэрэмэдэйэ, кымньыыта, иҥинэ, тэһиинэ барыта баар гынан сиэлинэн, сиэллээн, кутуругун иҥинин барытын бурдук оҥорон бу эмиэ детсад оҕолоругар былыргы өбүгэлэрин биллинэр, көрдүнэр диэн атын толору симэҕин оҥорон кэтэрдэн бэлэмнээн оҥорон биэрбитим. Детсадка группаҕа эмиэ бэлэм кинилэр эйгэлэрэ миэхэ ордук чугас, ол иһин кинилэргэ ордук оҥорорбун наһаа сөбүлүүбүн бэйэм даҕаны. Уонна детсадка эмиэ остуол оонньууларын наһаа ыыталлар сонорго. Ол онно буолуба остуоруйаларынан дьэрэкээн оҕолор диэни бу тугунан сухой валяниянан оҥорон сонор оонньууну бэлэхтээбитим. Ону оҕолор наһаа сөбүлүүллэр бу оонньуурунан оонньуурга уонна бу былыргылыы эмиэ өбүгэ оонньуута дуобат оонньууну бу талаҕынан оҥорон бу бэйэтин эмиэ тугунан тигэн аппликация курдук чэ кыбытыы курдук тигэн саахыматтаан тигэн кинилэр оонньуулларыгар остуол оонньуута диэн оҥорбутум. Кинилэргэ үксүн тухтубу уонна бу биэс ынахтаах бэйбэрикээн эмээхсин диэни оҥорон эмиэ бу эмиэ туох сухой валяние сухой валяниенан оҥоруу уонна туохтара бэйбэрикээн эмээхсинэ уонна туохтара биэс ынахтара уонна бу бэйэлэрин оонньуулларыгар диэн бу талаҕынан туох бөҕө-таҕа онон бу хаамаллар манан диэн. Онтон уонна бэйэм быыспар бии аралдьыт туох разнообразие курдук дьэ туоһунан тигиэхпин наһаа баҕарар этим. Аны билигин дьэ арыычча иллэҥсийэн, иҥнээн туоска туохтуохпун наһаа урукуттан үлэлии сылдьар баҕарар этим даҕаны билигин арыычча бириэмэлээх буоламмын дьэ ылсыах курдук саҥа туоска үөрэнэн эрэбин. 15 сыл анараа өттүн санаатахпытына, кырдьык даҕаны наһаа түмсүүлээх этибит. Уонна билбэппит-көрбөппүт наһаа элбэх этэ. Ону ким тугу сатыырынан. Чэ миигин художник модельер диэн ааттыыллар. Ону дьэ бастаан мин туохтаатым. Биһи ансаамбылбытыгар хайаан да биир таҥас баар буолуохтаах диэн. Ол иһин буоллаҕына сон толкуйдаатыбыт. Онтон кыбытык диэн баар эбит. Мин хаһан да кыбытыгы тигэн көрө иликпин. Дьэ, кыргыттар бары онтон-мантан ээ маннык буолуохтаатым, маннык буолуохтаата диэми дьэ бары киирдибит. Только хоммут хайдах буоларый? Дьэ миэхэ сүктэрилиннэ. Дьэ мин уруһуйдаатым, уруһуйдуур киһи Эскиз оҥордум. Уруһуйга наһаа үчүгэй. Тугу баран сыбыаха. Онтон иистэнээри гыннаххына иис технологията оло атын буолар эбит. Массыына мээнэ тикпэт, холобура улаханы. Ону буллаҕына улахан аҥаарын биһиги барытын илиинэн тиктик. Кыбытыгы. Ону кыбытыгы биһи хас тикпиппит буола ааҕан суоттаабыт 430. Наһаа нэргэлиэ. Бу комплекка барытыгар киирдэ. Инньэ киһи маннык көтөҕүллэн иһэр. Өссө тугу эрэ айаҕын, тугу эрэ киллэрбит киһи дии. Онно биир түүлээх киллэрдибит. Арай түүлээх киллэрдэхпитинэ, ону биһиэхэ оччолорго түү суох буолла. Искусственнай түүлээҕинэй ким кыахтааҕынан. Өссө үчүгэй буолан кэллэ. Дьэ ити курдук итигэ мин биир ансаамбыл сонун бардын титтибит. Мин эдэр эрдэхпиттэн сэнэбин оскуолаҕа сылдьан олох араас быысапкалары тигэрэтибит, ас астыырдатыбит, онтон үөрэнэммин олох бу иистэн ииһэ олох табыллыбаппын диэххэ сөп. Ол иистэнэрбэр оттон дьонум сэргэм дьиэм дьиэ кэргэним барыта наһаа үчүгэйдик көмөлөһөллөр. Чэ уонна бу туохтары кыбытыктары тикпитим эмиэ ыраатта. Уонтан тахха сыллааҕы кыбытыктар бааллар. Биэс сыллааҕыта олорон эрэммин аал луук мас оччолорго хаҥа үө диэн эрэр кэм этэ. Ол иһин уруһуйдуохпун эти быышапкалыахпын наһаа баҕарбытым ону бу оҕобор Анна Филипповна уруһуйдатан бараммын сүүрбэччэ хонукка быышапкалаабытым. Уонна бу былырыын иллэрээ сыл оҥоттообут туохтарым бастыҥаларым илин кэбиһэрдэрим бу хаҥа маннык сүүрээн киирбитигэр бу хаҥа оҥоттообутум. Платье аайы кэтиллэргэ диэн оннуттан быыстапка дьаһыччам диэммин оҥоттообутум бу тураллар. Уонна бу былаана били ансаамбылга кэппиппит. Ол ансаамбылга кэппиппит туох баар тугун барытын бу киэргэлин барытын бэйэбит тикпиппит. Уопсай туохтааммыт. Оттон бу кыбытыктар барыта кыбытыгынан оҥоһуллубут бу хаамай уһун туоҕум бу баар. 16 сыллааҕыта сиэммэр оскуола детсадка маннык олоҥхо бастакы үөдүйүүтүгэр оҥорбут панно 15 сыл буолла, 6 сыл буолла, 15-6 сыл буолла. Онтон буоллаҕына бу быйыл уһун хайыны быһа оҥордум мантыкабын. Аан бастаан билиһэттэ 15 сылга диэн анаан оҥорбутум. Онно бу дьоннорум оһуохайдыы сылдьаллар. Бас тугум Сэргэм, ити атым. Бу буоллаҕына аан бастаан аан бастаан маны оҥорбутум. Хайдах буолар эбитий диэммин боруобалаан. Оттокон буоллаҕына бу иһин табыллыбыт курдук этэ. Оччолорго тимир иҥин диэн суох этэ көрүү. Бу буоллаҕына били ааҥҥа ааҥҥа тоҕуһа гыналларбат даҕаны. Ону маны бу атыылаһан аҕалан бараммын туоҕун быстараммын маннык оҥорбутум. Оччолорго тимир иҥин диэн олох суох этэ. Биһи нэһилиэкпитигэр хүрбэччэ түмсүүлээхпит. Олортон аан бастакынан тэриллибит бу алаһа түмсүү буолар. Бу түмсүүгэ үксүлэрэ оҕо иитиитин эйгэтигэр үлэлээбит далбар хотуттар буолаллар. Кинилэр бу иистэниинэн даҕаны бу ырыаларынан, тойуктарынан, алгыстарынан биһиги илдьэ кэлбит үгэстэрбитин бэйэлэринэн көрдөрө сылдьар дьон буолаллар. Уонна манна үрдээх түмсүүлээх буолаллар. Хайа баҕарар тэрээһиҥҥэ улуус да буоллун, республика да буоллун бары күргүөмүнэн сахалыы аһы араас көрүҥүн барытын астааннар, алгыстааннар, ырыа-тойук буоланнар үрдээх үчүгэй түмсүүнэн. Ону биһи бу нэһилиэк олохтоохторо, дьаһалта сүрдээҕин махтанабыт, кинилэрин наһаа ытыктыыбыт. Кинилэр баар буоланнар бу биһи Чөркөөхпүт Сергалы үүнэ хайда ыччаттарбыт холобур ыччаттарга холобур буола сылдьаллар. Алаһалар аны эдэр эбээлэри түмэн бэйэлэригэр сыһыаран Утум алаһалар диэн түмсүүнү тэрийбиттэр. Этэргэ дылы утум көлүөнэ ситимэ салҕанар. Биһик баҕабыт диэн кинилэр тохторун салгыыр. Кинилэртэн элбэҕи үөрэнэн иискэ, кинилэр сатыыр сатабылларыгар барыларыгар үөрэнэн Кинилэри салгыр инниттэн тахса буоламмыт биһиги бу Утум алаһа диэн аатынан кинилэр сүнньүлэринэн киирбиппит. Уонна оттон бу билигин ити пандемия туран үчүгэйдик түмсүбэтибит. Дьэ бу, бу кэнниттэн биһиги дьэ кинилэртэн уопут ыламмыт кинилэр курдук эмиэ түмсүүбүтүн дьэ хайыахпыт диэн эрэннэрэбит. Бу курдук иистэнньэҥ эбээлэр күннээҕи түбүктэн быыс булан, кэскиллээҕи кэрэһэлии туппуттар, инникитин да айар-тутар баҕалара элбэх.